Grabe naman yan. Sabay no? Sabay no? Sabay no? Ayun no? Baliktaran pa yung ginawa niya. Grabe naman yan. Ang ganda naman yan. Ang ganda naman yung gawa niya, no? Half million. One more, one more. One more. One more, one more. Naka-off na yan? Hindi pa. Ha? Yung para iba naman.